Kheroni along han kachejor Karbipi atum kaningri. Khira Bharati Uttar Assam State Meet amei kangni. Karbi Anglong Autonomous Council Colony along CEM aboha apaisong kangrai. Kardom, neli Karbi abirta thanbang Thare Chesong Teron, non birta angton pen arju-ik tha. Kheroni along inglong arlok lapen dongchan along kiri dam ahan kachojor kacholang Karbi pimar atum kaningri ase angtong Karbi asong japo atum arjulongji ma. Karbi pimar atum Kheroni along arnivang inglong arlok ajo kiri dam pen han nangkachojordun alamo ningduk meme. Inglong arlok ajo lapen chitim ingphat kachepachek pen han kiri dam keduk anta kalilang. Han nangkachojordun adim kememe penta sonsuri akesung phonanglang. Arni keso lapen arve kejang ahut atibin kedo athai kave pen ajok halapu han le nangne lo pulo tangte asomar lo kapacharli longji ke aphi vek alam lo. Longthu along me chopakar longle si ke-ong. Seta kaprek kemesen avarsai kave pen ajoine laso asai pen chekak un-edetlo. Athe asomar kachepathe nangkokji. Lapusonsi irui ingthimlim arve kejang angbong ta lapusonsi han chojor pon rintilo. Ladak Kheroni along inglong ahavar Jirikinding punon, Thanglangso punon, Chartim punon, ladak pen vangsi ladak Karbi nimsopimar atum, Karbi sarpimar atum han kejor vangvang. Sitame ladak Kheroni along pulo tangte hajat aparty a-leader atum dak kachingrum adim lo seta alanglitum kesung aputhak nan anta alanglitum amek thek pon longle, amek lang ponpe alanglitum aphan. Ladak leader atum dopik jinso meme, alanglitum aphan, lasi leader atum komane inut bak matha ra ladak alangtum aphan abasang kimpi pusonte alangtum, labangso becheng ahut bini ho sitame mate arni keso tame alangtum joi kejoi thangji la. Lapuson akesung ke akimi kalilo, aningkan kangthim kangthim ta lapulo. Kheroni along ke tovarpi hongthom kachetok adim. Lasi ladak Kopili Amreng constituency asong japo atum cheto adim lo. Lasi Karbi pimar atum han kachojor kesung ke theklong rintilo. Lasi non puta kemesen akamatha pen kerapji asong japo avelang. Lasi alanglitum aphan song japo atum masapso kerap pipon pu asonte penang akesung pen kejok-iji. Kheroni lapuson te nelitum kachojor kacholang, so-arlo atum, han kachojor athai nelitum becheng bidi, anlo nelitum sungpiklo. Lasi dak, Kheroni ke lihin lihin a-leader pen ke kedo athai lo, lasonte nelitum aphan, kachojor kacholang atum aphan lasonte nelitum aphan nangjinso ra. Nelitum becheng biri pen arni keso pen akejok kelong nangji aphan lasonte sang nangkimpi pu asonte nanglitum aphan choningrilo. Nanglitum ladak, nangtum ladak han kejor pine kadokave masul pine pinang ma? Nelitum han kachojor kacholang along sitame nelitum ahan nangne pusita nelitum masul chepinang. Abangphutin ta nelitum chepinang tailo. Nanglitum konat pensi han kevan? Nelitum inglong pen. Konat inglong lo? Mane inglong Chartim lo, Thanglangso lo, Jirikinding lo, Langmepi lo, nelitum lasonte dak kachingrum. Lasi nelitum ko-an anlo ne, akahelo pen sitame nelitum nangkachojordun, nangkacholangdun nang dak. Osomar chibukrai sitame, sita nelitum ahut pen te sungpikpik. Lasonte kebi kethi pen nelitum nangkachojordun, lasi nanglitum lahai upai nang. Nelitum kaita arve ar-e, lapen nelitum kedo kethak adim kesung, lapen nelitum artok kepin arpik kepin pen nelitum asor ta kaita pinang. Lapen nelitum non dak kedo kethak basang ta ave, thang ta ave, longle thang itum keche, keche, keter, ke-er ajo si nelitum han kaike ta nangchilo. Ha inglong kan nelitum kevar. Kedamtang Jangmi niphai hini arni adap porphai kep pen porphai phli apor an Panchayat Bhawan Ulubari Guwahati along Khira Bharati Uttar Assam State Meet kepadopon. India adet angkangpi along kepathu anatthu kepaphrangdun thekji aphan kepathu pen ajok India adetpi anong athang kepadoji aphan Krida Bharati ahin pen kepathu ariso ejang atum aphan aning kaparong ponji aphan kedamtang penang an aningkan pen saiding ponbomlo. Lasonsi Assam ahavar mate Nihang Nirep arongri do-an along sitame kepathu anatthu ardi kepi ponji aphansi saiding ponbomlo. Kedamtang Jangmi achiklo niphai 2 arni adap porphai 10 apor pen arni kangsam porphai 4 apor an Panchayana Bhavan Ulubari Guwahati along Krida Bharati Uttar Assam State Meet padopon. Bangso amei along Assam ahavar district tin atum aphanta kephapon ateng pen Krida Bharati Karbi Anglong District Committee ameiphu lapen dun meiphu atum chetongdun. হাফলঙত ক্লাছ খুলিছিলোঁ। তাতো karate class আছিলে, তাতো ল'ৰা ছোৱালী, ভাল ভাল ল'ৰা ছোৱালী ওলাইছিলে। ঠিক তেনেকৈ মই উমৰাংচুতো ক্লাছ খুলি Sai angdeng ateng pen Krida Bharati Assam State Committee klembangphu lapen abangphu ta kangvai padopon. Lapen anparta North East Krida Bharati Committee sitame Jangmi niphai 3 arni sengpon. Bangso amei along alohi sarpo aman pen All India Krida Bharati akonchunbang Pune, Maharashtra pen Raj Chaudhary, chunbang Kolkata pen Madhumoy Nath lapen ongdung kachophapon alohi atum ta chetongdunsi mei ardi pidun. Council Colony along non het jong kekim kerang pontang CEM aboha apaisong Jangmi niphai 2 arni, arni kangsam porphai 5 apor malom menmen ingrai plin lapen puthot Jangmi 3 arni sitame ahirtan jot pen kangrai thu amohor katni National apherangke pen nepdunlong. Laso apaisong kangrai non pen batai kethom lo pusi adung arai kedo atum pen birta pachinipon. Council Colony along Karbi Anglong Autonomous Council CEM saikam aboha kerai komchenji aphan Amlapatty pen Khorsing Terang Chikimo Bari an ita apaisong boisi selamlo. CEM kaboha kekim kapangjang asonsi apaisong abangta kebui kaselam abolon kepiji aphan engineer hemai atum sai amo cheparideng ponlo. Bonta selam detdet ingrai detdet ajok Council Colony along kedo amekar atum manghuprong lo pusi ningje rinti. Jangmi niphai 2 arni, arni kangsam porphai 5 apor malom bangso apaisong ingrailo. Lapen aphi thu Jangmi niphai 3 arni lethot ta laso apaisong kangrai katni National apherangke pen mohor nepdunlong. Bangso arpong kangrai ahut ongdung arat atum kethekdunlong pen saikam saiphu engineer atum aphan kam lapen kethek kethekthe aputhak ning kebi kedo alam ningje. Arve kejang kachimit mepin ajok Diphu Dhansiri kacheleng atovar Diphu Silviculture asaikam adung atovar langpon plin pen rat atum kesung. Kedamtang arni pen hithi rui sose arve kavecheng chimit mepin pen ajok penang an adim along lang kethe lang kanglum lapen longle kangrai abirta longpon. Lason athaksi Diphu Dhansiri kacheleng atovar Silviculture saikam adung Rongbithi along sitame lang kethe ajok tovar lang kepon plinlo. Laso ajok rat atum kacheleng aphan sungnanglo. Lapen jasemet ke keso ke-un-ik kachepon aphan thedung akatora alam ta birta longpon. আছে ইয়াত জমি জমি মানে পানীটো এনেকা ফ্লাড আহিছে, মানে ৰাস্তাটো ভাঙি গ'ল। ৰাত দিন আমাৰ ডিফু ছাৰ EM হয়, ৰাত দিন এইটো ৰাস্তাতে খোজকাঢ়ে, হ'লে বি চকুটো নখলে, খালি কালা চশমা লগাই কিনি ৰাস্তা যাব আহিব। এক ইমান দিন এইটো চেংচন কৰিলে, ৰাস্তা মেপ ল'লে, হ'লেও নবনায়। কোন EMটো? ডিফু sir EM sir. সদায় এইফালে ৰাতিপুৱা যায়, সন্ধিয়া আহে, যোৱা অহাটো ডেইলি আছে, কিন্তু এইটো ৰাস্তাটো নবনায়। Karbi Anglong Autonomous Council EM Prodip Diphusa kaike amatsi bangso tovar kachelenglo. Lapen tovar heno laplo pu setame alangli chinilo. Seta bangso tovar selam nangji pu alam asap ta mathathe pu amat langding ta ke-un pusi cherok tong arat atum pen ningje pon rinti. Pini abirta labangsi kangton-iklo, lang-ik bom ta KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.